patay. Patay, no. Last. Oo, tingnan na patay na. Last. Last. Total na eh, total performer talaga to eh. Kanta tsaka sayo, iba eh. Sa kanya lahat eh. Oh. Ayan na. Pasok po sa nito, brother. YouTube kagad Sa to. YouTube. Pati Facebook, sasama ko na yan. Mali mo, ano ka, may bitang ka ni Pinoy niyan. Sasayaw lang. Oh, may ballet pa nalalaman. Iba. Iba talaga. Ballet talaga. Iba talaga. Oo. Bali yan. Oh, ha? Bali yan, di ba? Hindi ba bali yan? Ballet talaga yan. Oh, wala. Oo, tingnan mo nga. Hip-hop, ballet, sa kanya na lahat eh. Pati ano eh, modern. Tsaka folk dance. Iyapan daw ni YouTube ata, magsulat sumikat. Ay, Magawan tatayo, nasumika na to eh. iba na, computer ka dapat. Oh, no, ito naman. Oh. Bali dance or rap? Lahat sa kanya lahat. Oh, bali dance. Swerte pala na Remy. No, Pasan.